I wake up early in the morning. أستيقظ مبكرا في الصباح. በጠዋቱ ከእንቅልፌ እነቃለሁ. I turn off the alarm clock. أطفئ منبه الساعة. አላርም አጠፋለሁ. I go to the bathroom. أذهب إلى الحمام. ወደ ሽንት ቤት እሄዳለሁ. I wash my face. أغسل وجهي. ፊቴን እታጠባለሁ. I brush my teeth. أنظف أسناني. ጥርሴን አጸዳለሁ. أستحم. I take a shower. ሻወር እወስዳለሁ. أشرب فنجان قهوة. I drink a cup of coffee. ቡና እጠጣለሁ. I eat breakfast. አኩሉ ፉጡሪ. ቁርሴን እመገባለሁ. I pack my bag. أجهز حقيبتي. ቦርሳዬን አዘጋጃለሁ. I leave the house. أغادر البيت. ከቤት እወጣለሁ ወደ ስራ. I take the bus. أركب الحافلة. ባስ እይዛለሁ. I have lunch. أتناول الغداء. ምሳ እበላለሁ. I talk with my colleagues. أتحدث مع زملائي. ከስራ ባልደረቦቼ ጋር አወራለሁ እጫወታለሁ. I check my emails. أتفقد رسائل الإلكترونية. ኢሜይሌን ቼክ አደርጋለሁ ሜሴጅ ካለ. I take a break. أخذ استراحة. እረፍት እወስዳለሁ. I drink tea in the afternoon. أشرب الشاي في الظهر. ከሰዓት ሻይ እጠጣለሁ ሻይ ቡና እላለሁ. I continue working. واصل العمل. ስራዬን እቀጥላለሁ. I return home. أعود إلى البيت. ወደ ቤት እመለሳለሁ. I relax for a while. أستريح قليلا. ትንሽ እረፍት እወስዳለሁ. I watch TV. أشاهد التلفاز. ቲቪ እመለከታለሁ. I read a book. أقرأ كتابا. መጽሐፍ አነባለሁ. I go out meet my friends. أخرج مع أصدقائي. ከጓደኞቼ ጋር ዞር ዞር እወጣለሁ ወክ አደርጋለሁ. I exercise. أمارس الرياضة. ጂም ስፖርት እሰራለሁ. I have dinner. أتناول العشاء. እራት እመገባለሁ. I wash the dishes. أغسل الأطباق. ሳህኖቹን አጥባለሁኝ. I spend time with my family. أقضي وقتا مع عائلتي. ከቤተሰቦቼ ጋር አሳልፋለሁ እጫወታለሁ. I take a shower before sleeping. أستحم قبل النوم. ከመተኛቴ በፊት ሻወር ወስዳለሁ. I brush my teeth before bed. أنظف أسناني قبل النوم. ከመተኛቴ በፊት ጥርሴን አጸዳለሁ. I put on my pajamas. أرتدي ملابس النوم. የመኝታ ልብስ እለብሳለሁ. I set my alarm for tomorrow. أضبط منبه للغد. አላርም እሞላለሁ. I think about my day. أفكر في يومي. ስለ ውሎዬ ስላሳለፍኩት አንዳንድ ነገር አስባለሁኝ. I set up my pillow. أرتب وسادتي. ትራሴን አመቻቻለሁ. I sleep. أنام. እተኛለሁ. I turn off the lights. በአረብኛ ምንድን ነው? መብራት አጠፋለሁ. Thank you very much. I wake up early in the morning. أستيقظ